Xws li hnub no cov tub tshaj xov xwm lawv tau qhia paub ntxiv lawm hais tias cov npua ntawm no ua ntej yuav tau muag tawm nyob rau cov niam txiv pej xeem yuav yuav tsum tau hla dhau los mus txog li ntawm plaub tsib tus tswv. Qhov no tus nqi nce txog li ntawm 40%. Cov nqaij npua nyob rau lub sij hawm tam sim no tuaj yeem nce txog li ntawm 140 rau 180 toj 1 kis lus. Cov niam txiv pej xeem ntawm no lawv tau qhia paub hais tias lawv txom nyem kawg nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no, vim ib tug neeg twg mus ua zog ib hnub ntawd ces tsuas yog coj los yuav tau 1 kis lus nqaij xwb. Qhov no kuj yog ib qho uas nyuaj rau cov niam txiv pej xeem tsis muaj hauj lwm zoo ua, kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau cov tib neeg muag thiab vim tus nqi no nws kim dhau li lawm. Lawv qhia paub ntxiv hais tias cov nqaij npua no kim li no los yeej vim yog tus kab mob npua tuag nyob rau xyoo 2019 los txog rau xyoo 2020 no ces npua tshuav tsawg heev ces tus nqi thiaj li tau kim tag npaum li no. Nyob rau hnub no cov tub tshaj xov xwm nrog rau cov neeg saib xyuas kev ruaj ntseg los ntawm txiv hmab txiv ntoo, lawv kuj tshaj tawm paub ntxiv lawm hais tias tsoom nom tswv Nyab Laj kuj tau mus nrog cov tsoom nom tswv nyob rau Nyij Pooj teb chaws sib tham txog ntawm yuav xa cov txiv no mus txawv teb chaws. Kuj yog ib qho zoo siab kawg nkaus los ntawm cov niam cov txiv ntawm no, tiam sis vim tus COVID-19 no kuj tseem ua ntau tsav ntau yam mus ntawm ntau txoj kev hla mus mus los los nyob rau ntau lub teb chaws nyuaj kawg nkaus li. Tsoom fwv Nyab Laj lawv kuj tau xa xov mus rau ntau yim tsev neeg hais txog ntawm yuav tuaj mus yuav lawv cov txiv no xa mus txawv teb chaws coj mus muag nyob rau Nyij Pooj teb chaws tam sim no. Nyob rau cov txiv ntawm no tam sim no muaj txog li ntawm pua pua tuj lawm xwb yuav xa mus txawv teb chaws. Ua ntej cov txiv no yuav tau xa mus txawv teb chaws yuav tsum hla dhau li ntawm ob mus rau peb qhov chaw saib xyuas los yog kuaj cov txiv no kom zoo tshaj plaws, txhawm rau qhov tsis pub lwj tsis pub ntsoog thiaj yuav tau xa mus rau ntau hnub los cov txiv no thiaj li tsis piam, thiaj yog ib qho uas muag tau tus nqi siab thiab. Kwj ha qhuav nyom tuag, tsis muaj dej rau nyuj twm txaus haus. Nyob rau Nees Thuam cov niam txiv yug tsiaj yug txhu, yug nyuj yug twm yug yaj yug tshis ntsib kev txom nyem kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Nyuj twm pib yug zuj zus vim tsis muaj zaub txaus noj tsis muaj dej txaus haus. Ntuj twb tsis los nag tau ntev no lawm, ua rau nyom tsis hlav thiab tseem pib tuag zuj zus mus, ua rau nyuaj siab rau cov yim tsev neeg uas yug nyuj yug twm coob los yog yug yaj yug tshis. Lawv ntsib kev txom nyem kawg nkaus, cov yaj cov tshis, cov nyuj twm ntawm no pib nkees zuj zus thiab yuag zuj zus mus lawm, vim yog tsis muaj zaub txaus noj dej tsis txaus haus. Muaj ntau yim tsev neeg txawm yuav coj mus yug txog rau qhov twg los yeej tsis muaj zaub rau cov yaj cov tshis ntawm no noj. Nyob rau Nees Thuam ntawm no muaj ntau yim tsev neeg lawv yug nyuj yug twm yug tsiaj yug txhu coob heev li. Yog li no, cov tsiaj ntawm no muaj txog li ntawm txhiab txhiab tus lawm xwb. Cov nyom ntawm no thiaj li tuag zuj zus mus lawm vim ntuj tsis los nag. Kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Cov yim tsev uas lawv muaj nyiaj ces kuj yuav tau nqis nyiaj mus yuav quav nyab los yog yuav cov quav nplej uas xyoo tag los lawv tau ntaus tseg, kuj yuav cov zaub ntawm no kim kawg nkaus. Ib kheem li nej pom ntawm no lawv muag tus nqi li 40 50 txhiab ib kheem, tiam sis kuj tsis yog lub sij hawm twg los yeej muaj. Cov dej ntawm no lawv nqus npaum li cas los kuj nqus tsis laib cov dej zoo dej ntshiab rau tsiaj txhu haus. Tsoom fwv lawv kuj tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem paub hais tias kom tsis txhob yug nyuj yug twm coob coob nyob rau lub caij nyoog tam sim no lawm, vim yog tsis muaj zaub txaus rau cov tsiaj cov txhu ntawm no noj, yuav yog ib qho nyuaj rau niam txiv pej xeem. Muaj ntau yim tsev neeg lawv tau nyiag dhau cov qhov dej no yam tsis raws kev raws cai los ntawm tsoom nom tswv. Cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg los ntawm dej ntshiab nyob rau qab av, lawv tau tshaj tawm paub lawm hais tias muaj ntau yim tsev neeg tau nyiag dhau cov qhov dej no tsis raws kev ncaj ncees, los yog tsis tau kev tso cai, los yog tsis tshaj tawm rau cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg paub txog lawm lub qhov dej no. Cov niam txiv pej xeem no lawv hais tias vim lawv dhau cov qhov dej no los yeej vim yog ntuj tsis los nag, ua rau cov neeg cog qij cog dos nyob rau thaj chaw ntawm no lawv ntsib kev txom nyem los yog ntsib kev puas ruaj los ntawm lawv tej qoob loo, lawv thiaj li tau nyiag dhau cov qhov dej no txhawm rau qhov yuav coj los ywg rau tej qij dos ntawm no. Cov niam txiv pej xeem no lawv qhia paub hais tias yog tsoom nom tswv tsis pub dhau cov qhov dej no tawm los mus ywg qij ywg dos li no, ces yuav yog ib qho lawv yuav cog tsis tau tej qij dos no los yog xa tsis tau mus nyob rau ntau lub nroog muag tej qij tej dos no li lub siab xav, kuj yog ib qho tsis tau nyiaj los ntawm niam txiv pej xeem. Yim tsev neeg twg ua ntej yuav dhau qhov dej yuav tsum tau kev tso cai los ntawm tsoom nom tswv, txhawm rau qhov saib xyuas kev ruaj ntseg txog ntawm cov dej ntshiab nyob rau qab av muaj nuj nqis rau txhua tus neeg